Halo, sayang. Sorry, sorry. Kemarin malam aku ketiduran, no. Iya, ntar malam aja jalan. Ini kan kebetulan ya, listrik. Iya, sorry, sorry. Sampai kampung aku cuci motor, habis itu bantenin motor. Kan lupa andap tuh kemarin. Iya. Habis itu dah aku ketiduran, sayang, nggak sempat aku balas chat kamu. Kamu lagi apa tuh ya? Sudah maem? Hah? Putus? Aduh, masa gara-gara itu kamu putus? Ah, kamu lagi emosi, ya. Esnya tuh. Es nih. Nah, jak kamu ang keadaan gumi kéné, Ci, jak nelpon nge Ci mulih kan aja. Tolih nak reraman Ci telah kan di bebok nih. Ah, jak lebih munyi kemana-mana, Ci. Ci, sing lah cinta ya, sama Ci. Biasa, Yang. Coba pembantu aku. Aku lu nggak bisa lupain kalau putus sama, terlalu banyak kenangannya sama kamu tuh lo. Ingat nggak waktu kakak laki-laki kamu tuh, waktu maling sapi? Sapinya aku gebukin. Terus yang lagi satu itu nenek kamu yang rekam itu waktu tiktokan gaya celuluk mencret tuh. Aku yang rekam sampai viral tuh lo nenekmu tiktokan itu. Ingat nggak? Iya, ntar malam aku jemput ke rumah kamu. Nenek, ya. Misi ya. Iya. Ntar malam aku jemput. Ini nih, udah dulu ya, aku mau maem nih. Lapar aku. Dah, sayang. Mwah, mwah. Udah jumlah lah. Oh, ibu ini nonton, nonton, harus udah pesan aja kan dulu ya. Nah, sepi kéné gumi, Ci. Waduh, wak di rumah kan mesti bin. Muli pidan? Boleh cuman boleh bin mani, Bo. Tukang. Aduh, masih kapang-kapang saya menggaé, Ci. Lain apa adané terjadi tuh? Apa adané KKN. Oh, dan PKM. Oh, tuh perpanjang koné, Ci, Ci. Dia nak mau belanja sepi kéné, Ci. Jam 8 suba mau tutup ongkol. Binan kalau suud corona itu. Oh, corona umat sana mah. Ya, mesti sip ini saro. Bagus lah. Ya, ingo ati kéné, Ci. Ci percaya nggak ya itu? Ya, orang percaya, orang percaya, orang sing gitu. Bingung wak nih. Betul, wah bingung sih. Belanja, belanja, Pak, belanja, Pak. Jo dagang ini nah. Weh, Cong, ini dagang, Cong, Ci, jelek kemo, Ci. Ya apa, Gus? Beli manis, Pak. Manisan? Udah. 500. 500. Nih. Saya beli 500. Ada sing susuk. Ah, oh, bapak nih. Itu ada susuk. Udah bangku, udah ada susuk. Nah, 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 misi nah. Mau mulih, mau. Mau mulih, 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 mulih. Kita kan pernah belanja, Ci. 500, saudara. Kayaknya saja. Ci, waduh, wak, eh. Libur, udah sampai benak, kadang wak libur. Nah, Ci kan man, masih nu ceper, Dek. Aji tekan utang, tau, liu. Ayo, Bang. Jangan sih lunas, bener. Ci lah modal gede sini. Dang sing cak benar. Ci, ya. Dang sing. Nah, bedik kan, Cak. Dang sing. Aduh. Kéné kebus gumi ya. Ah, iya. Ben besik rokok. Nah, nyep ten pesunah beli rokok sik. Wih, wih, mana, wih? Apa? Di mana, San? Sudah sana, wih? 500. Bisa, bisa. Yang susuk, eh? Ada sing susuk. Nak siu saya tahu, mau, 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 mau. Eh, kayak mana? Duh, tetek Ci udah gang. Iya, belum kita kan angkat ini harga kada gumi kéné, Mang. Barang 500 siu udah gitu. Ci masang kéné. Bang, sugih masih dek kada gumi kéné. Masang gumi kéné, Ci, cara dadi koruptor warung, Ci. Kada ada, kada ada, Ci. Telepon KPK deh. Siap, siap, siap. Santai, santai. Cocok. Tatik Ci san tu, ah. Wah, apa dia ada dia, ah? Rokok sik, rokok sik, wih. Rokok apa? Rokok Lucky Strike. Nah, gila mau dulu. Perbankan punya itu. Kalian gue mikir, ini jadi kita mau punya loh. Janji, jangan. Dalam ramo belum mau tuh. Mak nih rokok kan bojek. Cek, cek, ngeri, ngeri. Sini, sini, bilang wai, kita mau punya sih. Boleh ngelah, ngelahin pis lemo doang. Oh. Aduh, uyang-uyang nas. Cari rokok nih, cek med saja nanti tiban mak rokok. Oh, nak rokok nah. Nah, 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 nah. Nih, anténg nah, marong ai. Dagang pelér nih. Ai, ini mak rokok. Ngelubak terus ngeliatin. Lumayan tuh. Nyam-nyam lah. Segar sih. Ini apa nak, Bang? Ini apa nak? Ini apa nak, lo tuh? Membungah pesan gini nah. Lemah, lemah tiba-tiba gini, isi pis kantong anak. Bocah yakin sih centeng itu. Oh, oh, terus, terus, terus. Julak dulu. Coba julak, julak, julak. Agan. Kena kalau kijo situ no. Mana encah malu? Wah, dah, lo mau intip wah encah. Ya, sing almaya apa sih? Aku mana? Wéh, ijo ci tau. Wéh, nén malu angah malu. Cicik corong ajak nak nyén kan. Nah, mana bayar? Wéh, 30 lemo dong nganggo. Mén lemo dong nah. Mumpung nganggo. Aroh mah nyentengan siu 30 nganggo. Liak-liak lemo tu tuan. Lén lemo pesung nganggo ci. Orto boaeng lemo. Aduh, ya uyang nas no. Kuda rokon waktu. Lai. Mungkin. Tu lemo negak itu tu nganggo sanci. Ah, ngangkah 2021 nu ngangkah jenang dan melengis gitu terus. Neh, senak import gitu. Sina. Do nolih nak tulis di jenang nah. Gedeg besang wak ke warung ni ke bayah wak nyen. Itu no santai tu ci, jangan ngengken ci ni ngegas kan ci. Udah uyang nas uyang wak mulih lu nah. Nah, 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 ada ini, ada ini. Wak kan mau dirugi ni.